Assalamualaikum teman-teman, apa kabar? Tetap semangat ya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ajam Zahan, kelas 3B SDN 03. Nah, kali ini saya akan ceritakan batuk-batuk awas TBC. Di cerita ini ada Ibu Juhri, Kakek Juhri, Ayah Juhri, dan Juhri. Saya akan mulai ceritanya ya. Juhri adalah siswa SMA kelas 1 yang kurus perawakannya. Di rumah ia tinggal bersama ibu dan kakeknya. Sementara ayahnya bekerja di luar kota dan pulang 1 bulan sekali saja. Kakek Juhri bernama Pak Busron. Ibu Juhri bernama Bu Armi. Kakek Busron adalah penderita batuk lama yang jarang memeriksakan diri ke puskesmas. Lalu keesokan harinya, Ibu Juhri berkata, "Bapak, apa sebaiknya Bapak tidak memeriksakan diri agar kita tahu penyakit apa yang menyerang Bapak sebenarnya? Lagi pula kasihan cucumu Juhri, sebulan ini ia sering batuk-batuk dan diperingatkan di malam hari. Badannya juga panas." Namun Ibu Juhri tetap tidak mau memeriksakan diri ke dokter. Lalu Ibu Juhri berkata, "Sudahlah Bapak, besok Ayah Juhri pulang. Kita akan memeriksakan diri ke dokter pada hari itu juga." Sementara Juhri di sekolah dikucilkan oleh teman-temannya. Juhri batuk berpanjangan seperti mengidap penyakit TBC. Nah, teman-teman, apakah kalian tahu apa itu TBC? Nah, TBC adalah singkatan dari tuberkulosis. Nah, saya akan melanjutkan ceritanya ya. Farhan, teman baik Juhri pun merasa prihatin kepada ia. Farhan berkata, "Juhri, apakah kamu sudah berobat?" Dan Juhri berkata, "Aku belum berobat, Han." Lalu Farhan berkata lagi, "Lihatlah badanmu. Semakin hari kamu semakin kurus dan batuk-batukmu semakin parah. Cepatlah kamu berobat agar kamu tidak dituduh temanmu lagi dan jadi sumber penyakit." Lalu Juhri berkata, "Terima kasih, Han, kamu adalah teman terbaikku." Nah, sepulang sekolahnya, setelah ia sampai di rumah, ia berkata kepada ibunya, "Ibu, Juhri ingin memeriksakan diri ke dokter." Dan Ibu Juhri berkata, "Baiklah, besok ayahmu pulang. Pada hari itu juga kita akan berangkat bersama ke dokter untuk memeriksakan diri." Nah, lalu keesokan harinya mereka memeriksakan diri ke dokter. Dokter meminta Juhri dan kakeknya untuk mengeluarkan dahak. Dan dahak tersebut adalah dahak sewaktu mereka diberikan wadah kecil. Dan dahak tersebut dikumpulkan di laboratorium rumah sakit. Mereka kembali pada hari berikutnya untuk mengumpulkan dahak yang diambil di pagi hari setelah bangun tidur. Dahak tersebut adalah dahak pagi. Dahak yang ditampung akan dimasukkan ke dalam wadah yang tertutup dan dibawa ke laboratorium rumah sakit. Dan pada beberapa hari berikutnya,
Juhri dan kakeknya ingin memeriksa hasil dari laboratorium, dan dari hasil pemeriksaannya mereka positif penyakit tuberkulosis, dan mereka harus menjalani pengobatan selama 6 bulan. Nah, perawatan ini cukup dengan rawat jalan saja. Dokter berkata, ini obatnya Juhri. Obat ini bernama PDC. Cara minumnya dengan menyesuaikan berat badan kalian masing-masing ya. Selesai sudah, dan saya akan menjelaskan manfaat dari cerita ini. Manfaatnya adalah kita dapat tahu apa itu TBC, paru-paru, dan ciri-ciri TBC. Ciri-cirinya adalah berkeringatan di malam hari, tidak nafsu makan, lalu nyeri dada dan lesu, batuk-batuk, berdahak. Oke, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.